KAAC atum amit hangalong leta cerai komtek the polote rarapan kosong si kerai komtek po APHLC ang tongiti. Apar majung atowar MEC kadom tirang pihin pen towar kaselampi kapang chingpon. VGR along tharli vek nang jilapen hemprek long vek nang ji pupen nomati APHLC atum pen metheng tom otkraisi kachesongpon. Karlitang hemariti munga hembang atum jingrung si jingki jithana jai mek pamanpon. MLA marathon race mati ingdeng hini nok bikikat aparman pamanpon. Ratatum chedon sar puluti non kewang ji MLA kilika long kar jabdun ji ninghang pusi APHLC lamjai sarpo ang tong intipen lam thich paklangpon. Aprang se birta kilara do anuphan kardom pajirlo kardom non birta than jebang sami ujang terang pi non arju ikha birtang tonpe. Karbi Long VGR long aron repen ke do kebe ke cha so tuma phan tharli nang jipusi Karbi ratatum thurpak chesongpon. La so puthak non kachari bom BJP gawatum benta kaching vai anta padul. La pen tharli ponang ji pu anta cheparai pon etlo. Bonta KAAC along non kachari bom atum VGR along aron repen ke do atuma phan ke tharli thek jikali KAAC a department along li ang kang along ke do borlang pher mati phelang pi LP pen M school ang kang along don phokep pharoisi susi kebe ke cha so tuma phan anta tharli pon thek Lasi Karbi Long Autonomous Council amit hanga department along li anta cerai kom thek pi me poloti ko sonsi Karbi Long aratatum along li aphan kerai kom pi thek silang pusi APHLC lamjai sarpo ang tong intipen ningjepon. Lasi non kachari bom BJP gawatum aphan ni kep an apor pilo. La soang bong ahok pet si ke tharli ke thek jima ke thek thema ahok pet alam nang pachini vek nang pupusi pathik pon. Bonta non anta insam prilang. La siraratum anta non ke kepang thek nang jia porlu pusi ning jepon. Itu teman tharli pen kecing lok ang tondak department along lelong aron pen kacirai pen kecing lok along kapek semet tharli popu ke lage chief minister ari ding pen tamil lage thang se kolomodong se tok wek lo la pen abat ke radak Karbi Long CM tuliram long hang ke hai ma tamil lage Acikroi tangalam lo. Boy fit tapi ni anta dak VGR bangga lagi hello thubing no bange. Kita dak la borlang phera long mate lang pher pia long la soil conservation department along le along ke do tum phan la pen dak la borlang pher high school lo ME LP school la so school along le long aron repen ka right thi patum phan anta. Ka tharle ta hello lang ta survey na dam de lang. Pa pleng pelang. Pulutang te non kili kenang lelo yo non karla Karbi itu nimso ronga je ki judlo pulutang te model kuro ponda ka bangge kapang dak ti jiang ring ke pilo nona bangge ati disi asai hem nong tala hai hui asai yang denge ke klem ke dam lok non sabjin pul lage athon ke rok lok lam lo alang itu methang department dobo along lejong se charai ko mek the putang te longri isi der isi ke isi fan garai kom ji pu bangala ke helu thupi ke lam no lage hala nang limit thang ke do dim bang chang nang tumbang ta department ke do dim bang charai kom de tha polam le hedi non alam nang le bang se hala dak ta klem ning hang hai ani hang he potang te non ili tum along ka prek dim do lang yo non son pudam no nang borlang pher school long bang ke dak ya kyong ogali ta dak na tharli uni pulotang te PGR som son ke don story ni do ladak nan tum ko son tharli poke athi PGR long tharli ji pulotang te komat ni ani cherot kut Khi long ri phan kache ma tha pam me aninga klong aninga pok et pen ka ma tha tum sikle mun choi lege la pu ma tha phui la ame thang ang hoi dui ma be ma pu phan ma tha char tum ke lage kle mun ni lage non tla sang thek lang lo si hadak PGR ga filam non la dak don poke don pharo phan tharli un e putang te hala PGR ke lage hello pilo la si open la mut pisi pulo ili tum phan ang ke rai komji ili tum phan ang ke rai ji pu bang ke lage ang ring ang thek mate abe pin la hello ni puji ke lasi kilik apang ala tum ke claim ji pu bang non bang ke ang thek bang theng le pin lo sitame non apor pinang ko bang ke kapatini pa me phan alang li tum ke claim ji ma ke claim ma pola so bang kapatini pa me
charju pemmelo ke claim si ke claim ke lo charju thai velo pura soka patini pami ji phansi non ta la to ni ke ma kota ke pilo la song bong si non kachari bom BJP a sarkar lo tuliram longhang kachari pon bom a sarkar himonto biswa sarma kachari pon bom a sarkar to non claim ke det polotang te Karbi Anglong arrat atum ke non ke dumo sarkar phan ke kroi nang ji mante kaching hon nang ya ke nang masih la kya le tin lo lage lasi amut pelang puji pu bangke bolang fer soil conservation la pen skula long le punon la pen along kapre kapre PGR punon la katharli mati eviction apu thak bangke non kachari bom a sarkar bangke lake Karbi Anglong rat phan ke lake chongthui pamilo lasi non nili kaning jian bangke nili nut rat cari claim bang laso aja tai ben sini ningje lo laso aja kong ben sini nili ningje lo sita muani sike nili nut Karbi hala kache song acha tai ben sita nili ningje nang kok ati ka chong thui ge pini Karbi Anglong rat phaning Karbi phani chong thui der lo kente lasi hala so por nang hong ding lo nili sita nona bangke nili nut rat cari claim bang pu laso aja kong ben sita men nili ningje dak lo non kachari pom sarkar bang laso bolang fer soil conservation punon skula longli punon alang litum katharli ji phan bang non amat bang thang ang hekta bedelo la pen ke claim ji ang ring mate bedelo Lakhain ko rahini sarupathar MEC constituency ke parlo apar majungarong atowar ke hino parpi ke jok rada tum ki sung chitong ponang piklo la so towar ka selam japhan ke damtang MEC kili ka hot MEC kadom tirang pipen towar nang selam pipon pu lamchak ki pipon ateng pensi kilometer trok si adak ki ding MEC sang pikadom tirang pi methang jong jung akhira pen GCB pen towar ka selam pipon pangcheng ponlo Nilitum kisung ahot nang kirap theka pot apar majungarat kedo anatum pen MEC sang pikadom tirang piaphan juru parpik lupusi phirang kyang no kachuru alam the pajerpon Bokojan pen Rajib Sonrong pi Karbi Longri Abirta Ai kilo. Kon na jak ding lo so to ba. Jak ding ke kon bagdi gon. Kilometer trok si an bagdo ji. 7 kilometer di. La pusona to war khai no na tum ni kanan bak chileng nang lo. Arji ding o an lo ni tum ga cheleng ke on sita me anu tin na sarkar sa me nang bonai PPDS non dam tang ke non la kadom bai do bang nang bonai pi pot bini tum churu parpik lo lang lifa. Kometu lo lang li na chi chak la pusona teng si na ji ba pleng lo ma. Oh kalang lo nang ke chak pen non pini an ga kamalang ni nang klem kilo. Te lang li phanali tum hin pen la bang so rong pen ali tum bai do phan pi lo pachi ponang tu ma chuni ri ponang tu ma de churu ponang tu do ma. Bai do phan ka churu pon ke len lo alang li nang ke chak pen alang li lam chak nang pa pleng pi pon ni tum ingarong parpik lo pen rong siang sta men ingarong pro lo. Kenali tum rong long non na kinang so da ko pi lo dut la. La pen Karbi lo ton mas konsil ACM han pini lam the kipali donji ning hang do ma. Ni tum bangke la lo ke dunji bangke la non kadom bai do nang akam da nang seng pilo la si ansu se atwar ke meje fa la pen doctor tuliram rong hang matna chuning ri lo la so tawar ik thing ji pansi ni tum ke chuning ri lo ba alang ni phans ta me claim po bisi churo par pik lo e la non tawar nang bonai pi ke alang li kadom bai do se alang li mithang jung ben se alang li tawar nang bonai pi lo alang li majok handa chokhatir tipin na se mithang jung ben si la so tawar nang bonai pi lo piniar ni ke Lakha pharu isira sirkep Hawar kehat LEC MLA dorsing rong hangpen patur pipon along Karbi Anglong lai fatum cherapun si ingdeng hini nok bikikat kachepati pamanpon Luring tipi pen pangching pongsi denarong pathuak lam an ajak kiding kikat kachepati padupon lo ingdeng hini MLA nok bikikat kachepati ponalong supin supen soarlusu pangrumpet pen bang pharu isi susiatum chepati dun La song bong pen supinsu ke cheng sianong e tikeswar kurmi adun thu sonjit pisu ke thom anong e borjok teron la pen so arlo so pen sangmir teron pi adun thu phulomoti urang la pen ke thom anong e nilima ingtipia tumbensi chepalong ponlo phuloni pen sarhon ingti Karbi Longri Abirta এই ড্ৰাগছটো আমি উঠি অহা যুৱক যুৱতীসকলক আমি কেনেকৈ এৰুৱাম সকলোৱে পঢ়িবলৈ মন নাযায় সকলোৱে খেতি কৰিবলৈও মন নাযায় গতিকে কিছুমান
Karbi Longri PGR long ang tan pen kebang KB kicha suatu ma pantharli et nang jipupen Karbi Long aratum nang chisong. Rapen Karbi Long pen di mahasawa hemprekta non kacari bom BJP gavatum ningkan sirkep cari data van tek keder. Lason si PGR long ta KEC atum pen ason pen asona lampat hemat harli tek keder. Lasi Karbi Long PGR long aron ripen kidu KB kicha suatu ma pan prap jin pen tharli serak nang jila pen hemprek ta me pachun serak nang jibu pen nomati APHL si atum pen patir pi pongsi metheng tom ot krai si armu che jeng pongsi kache songa sai kedeng pon BJP come nine, come nine. BJP come nine, come nine. Abirta se zindabad, zindabad. Abirta se zindabad, zindabad. Komiti kan dak sepatir pipensi pini dak itu nomati konstituensi long itu meeting tom labang so torchlight rally kapadunang kok tibangke lah hello BJP atum ningkan cap lain dok non BJP atum kacari a failure a kiun akitek the akip lang player join si pini ini tu meeting tom betami itu cisong penang kok number 1 bangke lah hello alang litum ladak BJP atum government ang biaprang Karbi Long arlo BJP ahia prang ke dak Home Minister pen cenglok kaprek Rajnath Singh ke hai tumpen LK Advani ke hai tumpen cenglok kaprek tumwang sipulo BJP yung sikewang lo pulo tang ta article 244 autonomous state na pipo pusita pini ningkan sir cap plan at ningkan cap lain dog sita mela tum autonomous state pini arnenta abdil wan ekdalo implement ekdalo lasi la bangso ke tek the la bangso failure join si pini APHLC pen tum chesong ponang kokla lapen itum APHLC pen ningje bom lo gadi la MLA election na prang yung si non cheklo ni nan lo MLA election na prang yung si article 244A ili tuma MLA, ili tuma MP do, ili tuma HD minister do, alang itu si one tek tedet, plan pledet pulutang te Karbi Long arara tum inut nakta BJP apan vote pakta piri, ili pui bang lalu. Lapen jong si article 244A a bill jong si implement that parliament lalu implement that pen autonomous state one tan pulutang te Karbi Long arlo kedo BJP chot kali, APHLC chot kali, Karbi Long arlo kedo khai do an setame pini, labang so BJP apan se vote pidat pu. Bahai dat pu, jong se autonomous state wan dat pulong te. Sita wan tek dat pulotang te, ala ke alang tuma failure lo posi, labang so sorkar apan ke litum parem vek nang po, kacerap du nai, kapace tu du nai, kapahai nai ta aronta bilo laki. Parem vek nang po lagi, lahelo. Nomor hini abang ke lahelo, professional grazing reserve, PGR, lapen village grazing reserve, VGR, labang so alam, ili tuma sarjai kathara batai lo, labang so alam itu man 6 schedule awareness program nang tan ulo, labang so join si pini Karbi Long lo ke prungdur lo mati. Jaya ladak eviction nai ke biki cia tumpat. Di angtan man ke bang, Bihar man ke bang, Bangladesh man ke bang, Bengal man ke bang tumpan, UP man ke bang tumpan. La ke bi ke je tumpan eviction nai pojone si pini PGR along la bang so puthak elitum eviction nai pulitum che song lo. La si ningwe elitum APHLC pen, nomati constituency pen dami elitum a boy pidun lo, a jur pidun lo, je Karbi Long arada kar I ke la hello, prap jin pen la MLA election ang prang. PGR la pen VGR arlo ke do ke be ke chang tanan ke wanga tumaphan eviction serak nai thirdly serak nai la pen la dake paragraph 20 tang pen tribal area bina ko si paragraph 20 tang pen dake tribal atuma long le posi tribal atum si dolong choti non tribal atum ke la dak long le ke nami hem ka chikimi ke dojia mata aron ta be la si BJP atum dei non team Karbi Long la pen la dak Karbi Long lo non MLA election pu la MLA election ki thuri atum BJP atum la nangli tum la non MLA election na prang Assembly election na prang 2026 labang so election na prang jong sinang lenum article 244 implement ektedat lapen PGR VGR pen KB ke chiat numpan eviction ektedat pulotang te nang le tum aphan ke pini Karbi Long ora tum si vote nang jogjelo lapen ke labang so BJP aphan ke parang vek nang po West Karbi Long Rongkhang constituency ke parlo borthoi su rupsing di munga rong amikar khonsing di munga hemalong thang achiklo ni phai pli arni karlidang hemari timung ahembang atum chingrum si chingki jethan ajai mek paman pon lasonak thaksi borthoi su karlidang hemari timung asor bangethom asumaratum kedo an ningi sipet kedo nang jilapen bidi sore je pachoi je phanpura chingrum si chingki jethan ajai mek paman pon
Bangso jai megalong sorkari gangbura sing timung, motijar khom sing timung, rongasar rup sing timung, habipi hemai men sing timung, mon sing timung, lapen karlidang hemari timung, asumar kedo anatum cetong nung si jai mek misen pen pachunpon. Board hall pen gret son timung Karbi Longri Abirta. Pini dak hembang isi cingwai cingsai lo e prang ke wangi an ke bangke isong jirle pini penando pen adamasar cewang adamasar ang cepacok hut itum korti muti cirung cerek pen kabuce ason koson si pidun tegima lapen itumar na masor ke doan ka cirung wa cerek pen wo jon jana phan itum laso chuju na bang koson si kakli tegima laso kacing wai kacing sai jia phan itum korte doan hembang doan cing wai cing sai si pin laso program mate laso amai bang nitum a direction ko pini bange pathik pono asi muning pen bangke nitum bangge cing wai thulo korte doan upelo ipiso pen cinglok ipi ipu ipai ipu pen cinglok cing wai cing sai masi de muning pen bangke December ache klo asonle itum pathik pona hasule cing wai cing sai pona lasi ansu se bangsi tame itum koson si itum kaunuti jima koson si itum kapa prang dunima laso bangke hasu hot aru cing wai thulong po pusi pinita ni tum cetan cimum rintilo ke saratum pen sarpu korte pen ni korpi mar ni tipi ni chor ni rup ni mumar ni somar tum pen ta cetan cimum lo lasi no nothing polote itum kapa pidunji vide jibon pusi dak mu akleng atum ta than lo mum lo masi itum ta lason bangsi nining bangke ke hang atum bang do piklo kamat atum do piklo sitame iya kong kawe pensi ariding klui pen kamat ha sitame pichunu ne dalo ata pining penan bangke pichunong lo muning pen bangke ansu se si kichun thu po ansu se si itum aro rengdog ring ni pendo thulong po lasi non itum ga chingwai pon ke ahem du wok sita ituma korte penake hadak chining richu duji peng duji thoyo sor duji ri sor duji hala tumta nikani si pen ba nikani thomben soa se chor kli thegi pha koson si itum kera dunya ja kong ke duima lahaya pu thaksi ni tum chingwai ching sailo lapen lake khatang ki chun si che theklong lo pini ni tum dak hemari timu asumar tum kachingwai ni pi ni po ni pesar ni pinu ni korte ni piso ni korpi mar ni tipi tum nang che dondo pen ni tum pini rengdog ring ni pen ni tum pini laso amai laso chingwai ching sai long pangge pichun MLA kilik nangate bokbo majok Karbiang long ta prek jam rat charia long klembang pu bang phiatum laso MLA kilik along karjap dunjap han chisik chedang bom lasong si APHLC lamjai sarpo angtong tipen Karbiang long aratatum jongsi chedon sar lapen kilik thurdunang ji poloti laso MLA kilik along ki thurdun jap han ninghang pusi lamthi chepaklang pot Rada phan ki claim ke dam pi lapen Assam Assembly along Rada Pharman lam thei sini kaning je dunja phan ninghang lapen nonamat ki kusuel isi pentong karjap dunji ma pachini pon thek thelang laki mo apora hot Rada tumaling lo bonta non mati patini pon thek thelang pura APHLC lamjai sarpo angtong inti pen ningje pon thu on nilie bangke apang ma jipulo MLA kili galong che pati dunji phan bangke nili jungju bangke lake ning ke hangke dolo lake pini penabalang kalilo asoprang ta ningje lo nili hada kilik cepate dun ben cepahai dun pen Karbiang long arara farman assembly ar lobsi tame sarkar aphan ke lam ethe thini ke nili hin betang doi dun thegi meni pusi nili to kamat tha dolo lapen nili lake kachisi ning hangke dolo lahelo la dak langke la bangno namat ke lam chihuri sai son mandelo controversial la topic mandelo la sinili la so alam ki bang am to sepa theng tung telo la sinili dak ko bang da jong tung telo seta nili rara farman karjap donji phan ning hang lo la hello nili hin jong ni bang la so pu thakta airlines pu thakta nili lam the jibi pelo ate la non ma che hang jolo chihuri sai lam mandelo sila so pu thakta nili hin kan lam the non ma pe klang telo mo si mi muchora poring sam muchora poran sinili lam the jibi po la hello
kami nili asong kaprek kupisi ke mathama kupisi klem ji non amat ke nili hin pen thang na pangdang tung telang ni yeng tung telang setame nili ning hang bang lalo ing sam jinte la pen non ke do boma sarkar tum di non ke do boma sarkar to han bang jase met pet bang ke rada bang ke lake khindi nang po ka khindi ning atheta no hera tum charju lo rat akemang rat akar ia puthak iklem je ning hang hedet la pen rara phana phong ka che chak dak che tong chom ka ching ki che kroid bet alu che tok jira pian talang tum kem ke der la sila so che thana ling sita non ka chari bom a sarkar non kang ni bom ang jakong long ke do tum phan ke rat ke la ke kroino lo non pen ta la ke ti sik bom de chok lo Pinya Abirta lan si kang ton lo kardom.